Цӕгат Ирыстоны ветеранты хӕдзары ацыд ӕмбырд. Иу азмӕ цы бакуыстой, уымӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Архайдтой дзы 40 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Ахӕм пленум арӕзт цӕуы афӕдз иу хатт. Куы хъӕуа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фылдӕр. Ныхас кодтой алыгъуызон фарстаты фӕдыл. Зӕгъӕм, конференцийы бон снысан кӕныныл ветерантӕн цы квотӕтӕ ӕмбӕлы, ууыл. Ӕрныхас кодтой районты ветеранты советты фыццаг къӕпхӕны ӕвзӕрстытыл ӕмӕ ноябры цы пленум ацӕудзӕн, уый цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ацы аз у афӕдз, когда все отчитываются, проходят отчеты и выборы от первичной до Центрального совета ветеранов России. Ма сӕ абон эр Совет ветеранов ӕмбырд кӕнын ам, цӕмӕй баныхас кӕнӕм. Куыд кӕндзыстӕм, какие сроки надо провести, скажем, в первичных организациях, в районных, окружных. Хъуамӕ Ирыстон цӕуа кадджын фӕндӕгтыл, хорз адӕмимӕ, хъуамӕ иумӕ уӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм нӕ хицауадӕн дӕр раст фӕндагыл цӕуынц, ӕмӕ сын хъуамӕ мах не ппӕт дӕр ӕххуыс кӕнӕм.